kakhulu ukuba uhlala nomuntu uqala nokudibana naye. So iba njalo. And like ndeva ngabanye abantwana abakhe baba nengxaki yorinza babo bexatyelwa ngabantu babo, which loo nto ichaphazele abanye abantwana mhlawumbi umuntu angabi nayo indawo yokulala ngenxa yoba urumza wakho ufikelwe ngumntu. So iba yingxaki kakhulu ukuba udibene nomuntu ongakwazi nokukucingela ubabonela uba Mazi ndicinga loo nto uba mhlawumbi nihlala nibayi-2 niyashera then umntu afikelwe ngumntu. Mhlawumbi omnye umntu usenongazihluphi nangokukuxelela uba hayi ke ndizoba nevizitha namhlanje. Uvele ubone ngumntu esesithi gqi okanye ubone ngumntu osesendlini engahambi uba hayibo lo mntu uyabona abanye abantu njengoba ubusitsho uba mhlawumbi ihlala nabantu abanee-personalities ezingafaniyo, sisuka kwiindawo ezingafaniyo, so angacingeli ke ngoba wena uzawuthini phantsi kwaloo meko. Make sithi omnye umntu uthi okay